Abaikiriza bashabirwe kwongyera kukuuma ebiragaano byabo. Ebi n'ebindi bigambirwe obu barikujaguza ekiro kya ba maama omu kanisa y'oburiisa bwa Greater Bushenyi kandi okushaba oku kwebembirwemu Abakristaayo ba Tankhill Bushenyi. Obwesigwa nigwo gube guri omu muramwa omu kushaba okuhikoona. Gura nka ka switi okagira ki? Okamuhereza. Buri omwe nagamba ngu mwahurira tinaragiire kwonka naninshaba buri omwe ku araruga aha agire ka gifuti aku yahereza omukazi we ahabw'okuba muri abantu b'amaani. Nangwa abashaija baitu abamwe nibakunda emipiira, kwonka hariho omuntu arikwitira endagaano aha mipiira. Aita endagaano ati mbwenu Manchester ku yaagira eti, Arsenal egire eti. Ah! Aita endagaano! Okwita endagaano. Omu kujaguza oku habairemu n'okwirukangirira kw'okurundaana sente z'okugura ekyoma ekirikukora emigaati y'okwirira omu kanisa. Abashaija abarikweta banyineeka beitu bakusiibirira okunywa amaarwa naimwe hariho obuhabuzi obu babahaire. Orikwekurinda, Mukama ku arikumugumaho, naabihindura. Nyabura mwerinde okwita endagaano. Eki twezirikire okushaba nka Mariamu, twezirikire okwana ebyana ebishemereire abaana. Oburiisa bwa Greater Bushenyi buriyo niburonda sente ezirikwingana miriyoni 45 z'okugura ekyoma ky'emigaati nibagira ngu eki kyahikire n'omu Uganda. Gashakwa Ben Muhoozi.